Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Baphulaphula ke lapha siphethe umba ke ophuma phaa kuArthur Zwane ecacisa ke malunga ngokungabonakali kukaAustin Dube phaa ngaphakathi ebaleni kunye ke noNjabulo Ngcobo. Uthi kuArthur Zwane ke icacisa ke imeko yabo, uthi uyavuma into yokubana abafana bobabini ke badlala kakuhle kakhulu futhi banetalente, kodwa ke uthi uArthur Zwane kuye kunyanzeleke ke xa ubhilda itimu ke ufake ke ii-players oziqonda into yokubana umsebenzi wakho sowenza lula futhi ke zakunikeza le mpumelelo ke uyidingayo njengomqeqeshi. Uthi yiyo loo nto ke asebenzisa phaa uDove kunye noKhwinika kunye noNgezane phaa ngasemva. Uthi uyaqonda ukubana ke okwangoku ngabona abantu ke asho nganto phana into yokubana ke phaa ngasemva kudonga lokugqibela bazawenza umsebenzi wakhe futhi ke bawuququmbele. Ngamazwi ke lawo aphuma phaa kuArthur Zwane, sitsho ke sithi ke uyavuma into yokubana ke la madodanyana amabini ke noko nawo anayo italente futhi kadlala kakuhle kakhulu, kodwa kwangoku uthi usathathe into yokubana ke asebenzise kuDove, kuKhwinika kunye ke noNgezane. Uyabona ke baphulaphula sathetha kanjalo kuArthur Zwane, ngandingene kancinci ndithi ke mna ke ikhona into ke endingayivi kakuhle kule ntetho yakhe, ngoba ke bonke ke abantu ababalileyo phaa uDove, uKhwinika kunye ke noNgezane, bonke ke abo bantu banamaphutha phaa ngasemva kuqela ke leKaizer Chiefs. Xa kanti uArthur Zwane unikeza bonke abantu amathuba, kutheni na uAustin Dube angakamnikezi ithuba bonto yokubana umfana omdala ngaba na ufeyila kweliphi icala, ngoba uAustin Dube ke wagqibela ukudlala phantsi kwesandla ke sika Stuart Baxter okanye ke phaya kugqityezelwa ke isizini ke ayiqeqeshwa phaa nguBaxter. uArthur Zwane okethe waqala le ndodanyana ke akakayisebenzisi. Umbuzo nanku ke, utheni na angakabanikezi ithuba njengonaye noEric Mathoho kunye noNjabulo Ngcobo njengabanye aba ke abanikeza ithuba emveni kokabona into yokubana ke bafeyile, sogqiba ke abakhupha okanye ke abakhulule, ngoba ke uzothi ga ngoku phaa kuKaizer Chiefs ke angeke ukhethe neyi-one ke i-centre back usho ukuthi ke yiyona iphefuma kakuhle. Bonke aba bantu badlala phaa ngasemva bavuza bonke, baphulaphula futhi ke banamaphutha bonke. Andiyiqondi okubana ke ingaba liyinene liyinyaniso eli ke uArthur Zwane alithethe phaa malunga noAustin Dube kunye noNjabulo Ngcobo, ndimfake ke noEric Mathoho, ngoba ke mna into endifuna uyithetha ndifuna ukuthi ke uArthur Zwane kukhona ke ukusebenzisa abadlali ke abathandayo xa ethe ke wasetha iskim sakhe, ngoba awunokwazi ukuthi ke uDube uthi ufeyilile ungazange wamnikeza ithuba, awunokwazi ukuthi Eric Mathoho ufeyilile ungazange wamnikeza ithuba. UNjabulo Ngcobo ewe siyavuma ke ubani emfaka, kodwa akamfaki ngendlela ke erayithi njengabanye abadlali, ubumele bamnikeze ithuba iimetshi ezilandelelana azobona into yokubana ke naye umfana omdala ke ufeyilile. Nani ke baphulaphuli ke akuyo yam ndodwa, ndifuna ke nani ke ningene nisho okubana niva njani ngale ntetha kaArthur Zwane, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.